for me to rise. Counting down the seconds till I open up my eyes. You have been so patient. So Lord, this is my reply. 长辈亲戚们朋友们大家晚上好，今天2024年5月20号，在这个充满激情祥和的日子里，我们怀着喜悦的心情和诚挚的祝福还在这里，共同祝贺我爸爸陈金春的生日。首先我代表我们一家人向今天到来的各位来宾表示衷心的感谢和诚挚的，请允许我代表今天到来的亲朋好友们祝福我爸爸福寿满堂，天伦永享。希望在这个快乐的日子，大家都喜气洋洋地庆祝我爸爸的生日，也希望大家可以享受到我们为大家准备的食物。最后，让我们用最热烈的掌声祝福我爸爸身体健康，万事如意，永远幸福。谢谢大家。Semoga panjang umur, sehat selalu, cepat jalan-jalan yang enak, semoga bisa keluar negeri ini. Pokoknya semoga bapak sendiri jenkang, terus jalannya sing teteh, terus jalan ini kita pokoknya harus pergi jalan-jalan lagi rame-rame ke Waiko, oke lah? Yo, thank you. Love you. Selamat ulang tahun ke-81 buat Susu Kim Jun. Semoga sehat selalu, selalu dicintai banyak orang, dan makin banyak ya. Nanti tahun depan mungkin boleh diajakin lagi dengan lebih banyak orang gitu. Sekali lagi selamat ulang tahun, dan sampai ketemu lagi besok. Satu, semoga panjang umur sehat-sehat, terus cepatnya cucu dari Yin ya, tambah sukses, lancar-lancar semua, sehat-sehat terus ya.